Aba Kazoora Foundation nibo beebembeire ehururu egi ey'okusiima abeegi ba siniya ya mukaaga ahabw'eishomero rya St Noah hamwe na Kitagata Secondary School. Can you imagine nashwera na muhara wangye she is my daughter kare kare kare. In last year's exams I came here and I pledged in front of your teachers that if we can get any student with 20 points, the Kazoora Foundation will reward him or her with 500,000. You score 20 points. Me as the financial controller of Kazoora Foundation, I am there to reward whoever will score. If all of you score 20 points, we shall reward you 500,000 each. Kazoora Foundation baraganiise okugumizamu nibarongoora abeegi n'abashomesa baabo abaraakore gye omu mashomero gatari gamwe na gamwe. Twagira ngu abashomesa abo abarikubashomesa nabo tushemereire buri omwe kumuheereza ka package. So ku twaba nitubara twagira ngu mwine how many A's? 22. So twagira ngu 22 times 50,000 that is how much? 1,050,000. Our visitor appreciates that there are people who are working in the background of results. They are busy working, but they are not directly teaching, but they are making the program of teaching very serious so that we get the results. Bamwe oba muri ikumi members mukore n'amaani tikwe? The A's are set. Ahabw'eishomero rya St Noah abahaire miriyoni emwe okuboneza ekishaayi hamwe na miriyoni emwe n'ekicweka ez'okubaagira eishomero ahabw'okukora gye. Every teacher would make sure those people with 70s, with 60 to improve in order to get 90s and 80s so that his A should not what? Ahansi ya Kazoora Foundation neyongyera okuhwera abaana amafuuzi okureeba ngu bashoma okwetoroora Ruhinda South. Omugandi, abaana abatarikwebaasa omuri Isingiro bahairwe obuhwezi obw'ebiharaani okutandika kwekoresa. Ebiharaani ebi bigabirweyo ekitongore kya TPO ekirikurwanirira obugabe bw'abaana n'abakazi omu disiturikiti ya Isingiro n'ahandi. Household economic strengthening so eby'entaasya Nitubireeba munonga kureeta impact munonga omu maka gaitu so nikyo tukugyezaho kugira ngu tutureyininge egyo eminyeeto na nyentsya eije eyambe amaka gaabo nari shi abu barikuba nibazaarwa nabo omu maka omwo. Twine enamba mpango y'abantu abari omuri Isingiro disiturikiti. Twine egomborora 30, emiruka 131 na seeruzi 91. Kwonka waayeshanga ngu iwe niiwe omunyamugisha Omu bantu abo omu seeruzi ezo, omu magomborora ago, omu bantu abo boona, okashanga ngu niiwe munyamugisha owaafuna ekiharaani eki. Mukuru w'abakozi ahabwa disiturikiti ya Isingiro nawe ahamiize abaana aba abahairwe ebiharaani ngu baaba babikoreise kurungi nibaija kuganyirwa omu kihango. Tubikozese kwihamu esente. Eki ekiharaani eki baakuha noobaasa kutandikira aha kiharaani kimwe Kwonka oshange oine bizinesi mpango munonga. Baazimpa nazo naakyongyeraho nabwo tikiriyo nikitambura ni mporampora nabwo tindingira nimpuraninga naamara kyamara kuba naakitandika enju yaitu tetereire gye nyombeke. Ekindi nimbasiima ntaine bugarukiro. Gaashakwa Sheikh Abdulatif na Ruth Nuwamanya.